İnanılmaz. Gerçekten 1930'lardayız. Şuraya bakın, yolculuğumuz Galata Köprüsü'nün üzerinde başlıyor. Ayaklarımızın altındaki ahşap kalasların gıcırtısı vapur bacalarından yükselen ağır kömür dumanına karışıyor. En dikkat çekici ayrıntı, sırtlarındaki devasa küfelerle ağır adımlarla ilerleyen hamallar. Gri iş ceketleri ve kasketleriyle bu insanlar, şehrin yükünü taşıyan sessiz kahramanlar. Onların hemen yanında, föt şapkaları ve zarif pardesüleriyle süzülen insanlar, zıtlıkların yarattığı o asil İstanbul tablosunu tamamlıyor. Karşıda ise Eminönü'nün mağrur silüeti, Yeni Cami'nin minareleri ve Mısır Çarşısı'nın kubbeleri bizi selamlıyor. Köprüden Karaköy Meydanı'na adım attığımızda hüzün yerini bir anda canlı bir heyecana bırakıyor. Burnuna fırınlardan sızan sıcak ekmek ve taze kavrulmuş kahve kokuları çarpıyor. Meydanın ortasında, modernleşen şehrin sembolü olan kırmızı beyaz tramvay, o meşhur dan dan sesiyle süzülüyor. Yol kenarında duran parlak siyah, yüksek tavanlı ilk otomobillerin motor gürültüsü, adeta geleceğin ayak seslerini fısıldıyor. Yukarıya, Beyoğlu'na çıktığımızda atmosfer daha da şıklaşıyor. Neoklasik binaların taş duvarlarından sızan o eski taş kokusu hanımların zarif parfümleriyle harmanlanıyor. Rugan ayakkabıların Arnavut kaldırımlarındaki tıkırtısı ve tramvay raylarının metalik sesi caddenin Avrupa'yı estetiğini ve zarafetini gözler önüne seriyor. Görüntü, İstiklal Caddesi'nin sonundan geniş bir ferahlığa Taksim Meydanı'na açılıyor. Yolun bittiği noktada bizi tüm ihtişamıyla Cumhuriyet anıtı karşılıyor. Meydandaki hareketlilik artık zirvede. Tramvay raylar üzerinde ilerlerken çevresindeki siyah otomobiller ve modern kıyafetleri içindeki kalabalık, genç Cumhuriyet'in gurur dolu enerjisini yansıtıyor. Köprü üzerindeki o kalabalık yürüyüşe bakın. Herkes o kadar vakur, o kadar kendine güvenli ki. Bugünün o karmaşık trafiği yerine insanların bu saygılı yürüyüşünü izlemek çok garip hissettiriyor. Vapur iskeleye yanaşıyor. Bacasından çıkan o duman, yeni bir çağa giden yolun izi gibi. İnsanların vapur sırasındaki o düzeni ve sabrı gerçekten ilham verici değil mi? Haliç'in sularında süzülen o yelkenliler. Denizin ve özgürlüğün kokusunu buraya kadar alabiliyorum. Ne kadar duru, ne kadar kendi halinde bir İstanbul bu. Ve sokak araları, çocukların neşesi, o samimi mahalle havası. Siyah beyaz olsa da bu dünya aslında cıvıl cıvıl. Ama bir yandan da üzülüyorum. Bu zarafeti ve sakinliği koruyamadığımızı düşünmek canımı yakıyor. Bu rüya hiç bitmesin istiyorum. O güzel insanlar, o güzel atlara binip gittiler. Bu görüntülerde kalan o nezaket ve o dinginlik artık sadece birer anı. Eğer o ruhu kalbimizde taşıyabilirsek, İstanbul o asil gülümsemesine yeniden kavuşacaktır. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda. Sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum.
gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor derken, yükseklerden, sürü sürü, çığlık çığlık. Ağlar çekiliyor dalyanlarda. Bir kadının suya değiyor ayakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı, serin serin. Kapalı çarşı cıvıl cıvıl. Mahmut Paşa, güvercin dolu avlular. Çekiç sesleri geliyor doklardan. Güzelim bahar rüzgarında. Ter kokuları, İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Başımda eski alemlerin sarhoşluğu. Loş kayıkhaneleriyle bir yalı. Dinmiş lodosların uğultusu içinde. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Bir yosma geçiyor kaldırımdan. Küfürler, şarkılar, türküler, laf atmalar. Bir şey düşüyor elinden yere. Bir gül olmalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Bir kuş çırpınıyor eteklerinde. Alnın sıcak mı? Değil mi? Biliyorum. Dudakların ıslak mı? Değil mi? Biliyorum. Beyaz bir ay doğuyor fıstıkların arkasından. Kalbinin vuruşundan anlıyorum. İstanbul'u dinliyorum,